Nanglitum kesung, kepho pu alam arjulong si nelitum kevang lasi ko-an ahok-iklo nanglitum kethan. Chorolo, pini nanglitum media bitung atum la-an akehelo setame nanglitum kevang kepiduklo. Alamthe ke ahoklo, la neli hem asor keso laso aphuthak si la neli sopo abangke Dimapur chongdatdunlo. Tame alang Dimapur chongdatdun pen alangli asapso poisa chelongsi dak apei aphan dawai haihui kenamji aphan nangchethon aphansi alangli vanglo. Anke laso ahut Dimapur railway station alongsi alangliphan hala Naga atum areng ahu pasodunlo, poisa nangthidunlo pusi neliphan ajo amat birta nangpilo, amatsi neli dak Diphu railway station an abang inghongdunkoklo. Lasi alangliphan la neli sopo aphan abangke jai throk akecheng ardeplo, apen ta ingseklo, lapen hala poisa do-an ta me alangphan thipon-etlo. Bang kethom pusi neli sopo nangchethan. Amatsi alang abang chohaidun un-edetlo. Setame hala dak railway station along kedo-an amonit atum seta mane langdun prong pusi neli sopo abang nangchethanlo. Lapen halaso ahut railway police atum ta hala dak laso ahut thekdun longle pusi nangchethanlo. Si aphi abang latum thithai athai aphi abangke police an chethanlo, ridamlo, avedetlo, bang kat-etlo. Ji lasonlo. Lasi apei keso nelitum hala kidney stone lapu, mane kidney lang kali, la stone hedi, laso arlong abangke nelitum lahelo ho. Nelitum ultrasound kuri dam arlo lo. Lapen medical college along nelitum isi kechelang arlo ke lahaihui lo ho. Lahaihui lo. Lapen ke Catholic Hospital along nelitum kedam thu apot lahelo. Lasi operation nangji alam arni adet anta nelitum chethiklo. Hukurbar arni pusi hadak Catholic Hospital pen nangpudunlo. Lasi nelitum ultrasound kadokave arlo lahaihui helo. Lasi nelitum lahaihui apotsi tangka ave keduk ajoine chongdat nangkoklo. Setame lahai kachongdat an tame non abangke akaphere dokoklo. Lasi non abangke nelitum ajat ta klem thekthedetlo. Non nelitum chongdat chotlo pu non setame akehelo ong muchot-i pu, ini nelitum matha pensi damlo seta neli sopo abang lason akesung si pulo. Lasi non abangke nelitum ta nanglitum aphan nangchohang nangkoklo. Nangli lo ma haladak kesung kachetongdun abang ke? Neli iklo. Kosonlo ke? Neli pas ke dukan damlo. Inut bong chepangrum ta nangnak bang amonit bang. Mane Bihari amonit bang inut ke. Ke neli sikhor chonam dhut poisa bang mane khusra avedet ma haro phone si ulai ya le. Ke dak pen lo neliphan nai target dun. Ke pu neli hem asor pen phone chingki bom adhut lo bon latum bang bang kethom. Ke pas inut bang neli jarong nangthilo anke neli bang ta chithidun thulo he. Anke bang kethom ako bang thu holo anke nangne phurhu amat apoisa angton ponlo, ne piri en pare la ne kecheng jai throk nangkardep. Anke ha chuidun thekthedet la neli ke Naga. Koso adim along lo nangliphan? Railway station along, platform number 1. Railway station along ma? Oh. Nangli chini ma la Naga amonit atum ke chini pame? Inut aphan bang chini meka. Hala banghini bang ke parok bon. Oh, banghini bang ke. Bang ke Naga la pia lo. Oh. La Naga bang tong Oh, la, ketheng ma? Oh, la bang lo. Nangliphan nangketheng, ha? Oh. La parok atum bang neli ri nai order atum bang. Oh, te haladak amonit atum ta nangrapdun bang? Oho, nanglangdun ding da. Police atum pen? Police ave hadak. Oh, te haladak amonit atum ta nangrapdun bang? Oho, nanglangdun ding da. Police atum pen? Police ave hadak. Police ave hadak. Oho, avedet laso atum ta. Nangli konat lo kam chongdatdun? Neli Dimapur ke kam chongdat ta hadak. Arong amen bang neli ta la-an chini dam-edet. Hadak pen arni kangsam poisa longdet pen neli ta bang filial he neli peiso u ma. Anke Sunday ke Mother's Day mati. Ke lahai pen pen lo bang ke. Ke ko-an apor ma lo nangli? kesung? Neli 8 baje malom lo pon. 8 baje. Kopi apot pusi nangliphan nangtheklong nangsi lason pini do? Nangpu mane direct neli dung nangni dundunlo, direct si jarong neliphan nangchiphe. Ke neli jarong chithidunlo, anke ne kecheng ya nang-ardep phe. Ke neli ta ardep dun, ejai ardep dunlo. Anpar ke banghini vang hurhur ma la neli ring otphit le he. Ke la inut abang ke poisa hai ajep la ne jarong along pen endet pen ajep thaplo, anpar jai pho ako nangthengthu neliphan ke neli pen neli choi nangsek la. Ke inut dak Diphu si school dun pu abang hala si neliphan gamsa nai pisi dress kache-change thu ni. Oh, komat amonit la amen chini ma? Amen abang chini-ik e, neli ta la-an chot chini-ik den ma. Diphu apar ako. Te nangli mo pen jarong, then Arleng ajarong ta chevek? Arleng ajarong. Oh, Arleng ajarong si chevek. Lasi neli ahin pen kapachini kangtung abang ke lalo. Kadokave akorte ingjir punon kachongdat dam akehelo kedam ke inutvet abang ke damdedet si akeme. Athe inutvet pulo tangte bang ta kelang rok ilitum aphan doji. Lasi lason akesung hodet abang ke ilitum ining duk meme. Lasi kadokave ta kachere mek si keme. Kadokave korte atum aphan ta neli choningri ponlo, ba neli pachini ponlo.